Noddir. Diolch yn fawr iawn i chi am ofyn i fi feirniadu yn yr Eisteddfod a llongyfarchiadau mawr i chi. Da iawn am gynnal yr Eisteddfod yma ar-lein. Mae'n glod i chi a phob lwc i chi yn ystod yr Eisteddfod a'r Eisteddfodau sydd ddod yn y dyfodol. Gaethon ni gystadleuaeth arbennig o dda yn yr adran Llefaru ac o'n i'n prowd iawn o bawb nath gystadlu a dysgu'r darnau. Diolch i'r athrawon hefyd sydd wedi bod yn hyfforddi ac yn annog y bobl ifanc yma i gystadlu ac i gefnogi yr Eisteddfod. Mae'n mor bwysig ac mae cystadleuaethau, mae steddfoda, mae'r profiad chi'n gael. A mae hwn yn rhywbeth newydd yn dweud, profiad ar-lein, ond mae gyd mor werthfawr. Mae'n werthfawr i chi nawr a bydd e'n werthfawr mewn blynyddau i ddod. Wel, fel ddwedes i, cystadleuaeth arbennig o dda. Doi grŵp falle yn dod i'r brig, yn yr ail grŵp Iolo, Ayla, Katie a Steffan, ond yn cyrraedd y brig, y grŵp cynta yn yr Eisteddfod eleni a llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Yn drydydd, Mili, ac actio da, gwyneb da. O'n i wedi mwynhau perfformiad Mili, oedd hi'n amlwg yn deall y gerdd. Oes rhaid i mi dallen a diolch. Ac ateb i'r cwestiynau ar gyfer yr air wers y fori? Oes rhaid i mi wrando ar diolch a sgwrsio. Am llewyr holl falchau ar gyfer gwers 4 fori? Oes rhaid i mi ddarllen a chlywed yr hanes am grio o'r gormes yn Syriau draw? Oes rhaid i mi wrando ar fwletin radio am blant bach digatref yn llwgu yn hangol y baw? Mae'n rhaid i mi wrando, mae'n rhaid i mi gofio, ac wrth gyd'n daimlo, mae'n rhaid i mi estyn fy llaw. Yn ail, Mari Fflir, amseru a llefaru rhwydd iawn, llefaru cynnil a diweddglo hynod o ffeithiol. Oedd hi'n agos, Mari, at y brig. Ystafell fewnol. Mae gen i ddyfnder na fyddai'n ei ddangos i'n ffrindiau'n aml iawn. Rhyw ddistawrwydd sydd y tu hwnt i'r miri. Yn ddyfnach na thrio bod yn ddiddorol. Mae'n ystafell o ryfeddodau yn y fi go iawn, sy'n llawer mwy cyffyrddus fel hen slippers. Ond mae'n brifo gadael pobl i fewn i fanno, rhag ofyn iddyn nhw adael ystafell mewn chwip o dymer un dydd. Gadael llanast ar drws ar agor i'r oerwyn sy'n sobri. Ond mae'r ystafell yno, y tu ôl i'r llygaid, ac mae'n lle braf, nid fel y tu allan, lle mae'n rhaid bodloni bod yn galed, dilyn rôl fel mae'r mates yn disgwyl. Ond ar ddiwedd y dydd, pan dos neb o gwmpas, caf gilio yno'n dawel a gwynebu neb ond fi fy hun. Y fi sy'n tu ôl i'r llygaid. Y fi rwy ti hefallai yn gallu weld. Yn y wobr gyntaf i Tristan Bryn Evans am berfformiad hoffus, perfformiad hyderus, oedd yn dangos lot fawr o ddawn. Fynw fe, draw ynghlwm fy medrwm ni yn gynnes, y mae gen i ddwfe, a chant o ddefaid a ser y nos arno'n haid. Hwn yw cais gwar cwsgo hyd, dwfe breuddwydio hefyd. Pan wy'n oer, ei lapio wnaf yn din amdanaf. A phan ddaw'r dydd, rwy'n cuddio yn y denw dan ei do. Rhag stŵr mam grac, rhag storm gre.
Fy nhi haf yw fy nhw fe. Lle rhag y lleill yw'r gell hon o gyrraedd byrodi'r gwirion. Lle bach crand, fy nghyfandir, fy nghwtch rhag ryfyngau hir. Fy nith heb ofn, ni waith be. Fy nefoedd yw fy nhw fe. O fel wedes i, llongyfarchiadau mawr i chi gyd a diolch i chi am gystadlu a daliwch ati. Ewch mlaen i ddysgu rhagor o gerddi ac i gystadlu mewn rhagor o eisteddfodau. Ond, fel un mai, yn drydydd mili, yn ail Mari Fflir ac yn gynta Tristan Bryn Evans. Llongyfarchiadau. Cydio,